Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Санкт-Петербург аметро астанциақәа ҩба рҿы атҟәацыбжьқәа геит. Заанаҵтәи рбагақәа рыла аԥжәара иахҟьаны 10-ҩык рыԥсҭазаара иалҵит, 30-ҩык рҟынӡа ааха роуит. Авагон аҩныҵҟа иҭан напыла иҟаҵаз арҭҟәацга. Ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы аус руеит 80-ҩык инареиҳаны аиқәырхаҩцәа. Урыстәыла Ахада Владимир Путин аҳәамҭа ҟаиҵеит, аԥжәара зыхҟьаз макьана ишеилкаам, аха ирыхәаԥшуеит аверсиақәа зегьы, убарҭ рхыԥхьаӡараҿы атерактгьы. Санкт-Петербург аметро астанциақәа зегьы ркуп, ихацыркуп ашьаухатә усҭҵаара. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахба иажәақәа рыла, аԥжәараан Аԥснатәыла ауаа ааха роуит ҳәа адырра ыҟам. Иара иазгәеиҭеит, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа иааиԥмырҟьаӡакәа Урыстәылатәи рколлегацәа ишрымадоу. Петербургтәи аметро аҟны иҟалаз аԥжәара инарымаданы, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла Ахада Владимир Путин адышшыларатә шәҟәы изишьҭит. Аԥсны гәалсра дула ирыдыркылеит аԥжәара иахҟьаны ауааԥсыра рҭахара. Аԥсны жәлар рыхьӡала срыдышшылоит иҭахаз руацәеи рҭынхацәеи, иара убас Урыстәыла ажәлар зегьы. Абас аҳәоит адышшылараҟны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Москватәи аҳәынҭқарратә университет аректор Виктор Садовничи имшира идиныҳәалеит. Ҳара ахә ҳаракны иаҳшьоит гәыкала ҳтәыла шәахьазыҟоу, шәмаҵураҟны Аԥсны иазыҟашәҵо адгылареи ацхыраареи рзы, Аԥсны азы акадрқәа рзыҟаҵареи иреиҳаӡоу аҵарадырра аҿиареи рҟны хаҭалатәи шәлагалази шәанашьоуп ҳтәыла иреиҳау аҳәынҭқарратә ҳамҭа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Агәыӷра сымоуп ҳусеицура аԥхьаҟагьы иацаҳҵап ҳәа. Ҳаҭыр зқәу Виктор Антон-иԥа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, аихьӡара дуқәа, абас аҳәоит адныҳәалараҿы. Аԥсны Афырхаҵа, аинрал-леитенант, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Гиви Камыгә-иԥа Агрба диижьҭеи сынтәа 80 шықәса ҵуеит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы Гиви Камыгә-иԥа дыргәаладыршәарц азы еизеит ибзиан дыздыруаз, изааигәаз, ицеибашьуаз иҩызцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Астолгьежь еиҿкаан Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа напхгара зиҭо Гиви Агрба ихьӡ акамыршәразы акомиссиа аԥшьгарала. Машәыршақә иҟамлеит уи амҩаԥгаразы Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи алхрагьы. Гиви Агрба иеиԥш иҟаз ауаҩы угәалашәараҿы есымша дыҟоуп, иара иуаҩреи ихылҵуаз аԥхарреи ауаа рацәа аднаԥхьалон ҳәа азгәалҭеит амузеи аиҳабы Мзиа Беиа. Илашоу, инагоу, зыхьӡ ҳаракыу, зажәа ԥхылдоу, зажәеи зуси еимадоу ауаҩы наӡа, ауаҩы еиҳарак, аԥсышәала уҳәозар, зыхьӡ нбан дула иҩны иҳәатәу ҳәа, абас еиԥш сара сгәаҿы, схаҿы даанхеит ари ауаҩ. Даара аибашьра аџьабаа аниба адагьы, иахьибаз адагьы, иара аџьабаа ибахьан Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы, иусурала, иуаҩрала, аполитикатә ҭагылазаашьа ахаҵгыларала, азнеишьала, аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгашьала, зегьы рыла пату змаз, заҳаҭыр дуз, зыуаажәлар рзыҳәан згәы былуаз, ихыҵ-хыҵуаз уаҩы ҳаракны даанхеит сара сгәалашәараҿы Гиви Камыгә-иԥа Агрба. Дыҟамзар ҟалап аӡәы Гиви Камыгә-иԥа Агрба ихьӡ ззымдыруа. Иара илагала маҷмызт Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҿы, аибашьра ашықәсқәа раан ар рԥызацәа дыруаӡәкын. Иара инапы злаикуазаалакгьы ҭакԥхықәрала инаигӡон, иус дазҟазан. Аиԥылара аартуа аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу ауаҩы ихьӡ кашәара шақәым. Гиви Камыгә-иԥа Агрба иналукааша ҳарратә ԥызацәа, ҳауаажәларратә усзуҩцәа дыруаӡәкуп. Уи дахьыҟазаалак, напхгаратә ус дзызкызаалак, ихы мҩаԥигон аҭакԥхықәра ду злоу, зыԥсадгьыли зыуаажәлари хамеигӡарала рымаҵ аура иазыхиоу ԥхьагылаҩны, еиҿкааҩ дуны. Ара итәоу хаҭала дыздыруаз, изааигәаз, ҟаимаҭла ишәгәалашәоит иара иуаҩра, инамыс, иаԥсуара, еилкеилҟәыҵәра, ихаҵара, ирратә лшамҭа дуқәа ртәы. Гиви Агрба игәалашәара иазкыз астолгьежь иалахәыз иазгәарҭон иара дышҿырԥшыгаз, дуаҩы лашаны ргәалашәараҿы дшаанхо атәы. Сара дадыскылоит ицырцыруа ахра. Ахра ԥшӡа. Нкылашьа змам арҩаш алҟьан хыма-ԥсыма амшын ахь ишеихо еиԥш, Гиви Камыгәович данқәыԥшыз инаркны, аԥсуаа, аԥсуара дашьҭан, ҳџьынџь ахьчара дашьҭан, ҳкультура ахьчара дашьҭан. Дызнысыз амҩа уанаԥшыла уҿааухар, уи аҟны иубоит шаҟа игәырӷьара ыҟаз, шаҟа игәырҩара ыҟаз. Абас еилаӡҩаны агәырӷьеи агәырҩеи еиҳау узеилымдыруа аханҭаҩынҭақәа рацәаны. Гиви Камыгә са дысдыруеит, Майская операциа ҳәа изышьҭоу. Абра Владимир Ашәба дтәоуп, даараӡа игәалашәоит. Аӷьараҳәа аҷкәынцәа рҿаԥхьа дгылан данцәажәоз ииҳәақәоз ажәақәа. Избанзар, абри азҵаара ықәгылеит абри Маи операциа анцоз, аканал аҟынӡа ҳнаскьап егьи ҳәа. Ҳааизиган ацәажәара анаало, убысҟан иҳәеит, ҳцом шьҭахьҟа, ишахәҭоу, избанзар, даараӡагьы ицәгьахон, абри ашьҭахь ҳнаскьазгьы аканал аҟынӡа, нас уи агарагьы ҳалшоз, ҳмылшозу, иаалозгьы ҳаздырам. Аӷьараҳәа аҷкәынцәа ҳааивагылан, ишахәҭаз еиԥш импганы, ишахәҭа аҵыхәтәанынӡа иара абри аоперациа нҵәаанӡа иҭахаз ҟалеит, егьи ҟалеит, аха игәы камыжькәа аӷьараҳәа ишахәҭаз имҩаԥган. Аиԥылараҿы ирацәан агәалашәарақәа. Гиви Камыгә-иԥа ишиҟазшьаз еиԥш, урҭ ирыцын аԥхарреи, ацқьареи, аразреи. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, март 31 рзы Аҟәа ақалақьтә усбарҭа аӡбамҭа аднакылеит Рита Ҭраԥшь ареспубликатә хәышәтәырҭа ахшара аиуразы аҳақьым хада ихаҭыԥуаҩ имаҵураҟны лышьақәыргыларазы. Ишәгәалаҳаршәоит, ҳазну ашықәс ианвар 18 рзы агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гәыов идҵала Рита Ҭраԥшь лхы дшақәиҭтәыз ахшара аиурҭа аҳақьым хада ихаҭыԥуаҩ имаҵураҟнытә. Убри аан лара акушертә физиологиатә ҟәша аиҳабыс дааныжьын. Аӡбарҭа аминистр идҵа азакәантә шьаҭа амамызт ҳәа азыԥхьаӡаны иаԥсахит. Ақәҵарагьы аднакылеит лусура дамхны даныҟаз аамҭазы илмоуз ауалафахәы агәабзиарахьчара аминистрра илызнаргьежьырц. Ари аӡбамҭа азашшразы иреиҳаӡоу аусбарҭахь ашәҟәы аларҵеит агәабзиарахьчара аминистрра адукатцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа апроект ҿыц «Человек слова» аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсныҟа раара алыршахоит асахьаркыратә ажәа азҟазацәа, еицырдыруа Урыстәылатәи артистцәа. Убас апрель 6 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы дықәгылоит актиор Вениамин Смехов. Уи атәы иаҳа инарҭбааны ҳкорреспондент ланҵамҭаҿы. Ажәа хәшәуп, мамзаргьы ишҳамоуп, иара иалшоит изаҳауа игәкажьра, ма игәышьҭыхра. Ажәа амч дууп, еиҳараӡак уи сахьаркыратә ажәазар. «Человек слова» абас ахьӡуп Аԥснытәи афилармониа анапхгареи Урыстәылатәи актиорцәеи иаԥшьыргаз апроект. Уи хықәкы хадас иамоуп асахьаркыратә ажәа аимадара, дарбанызаалак иара игәы иақәшәо ажәа аԥшаара, хаҭала изырхара. Ҳаамҭазы уи акырӡа зҵазкуа шьаҿоуп, иҳәеит Аԥсуа театр актиор Кьасоу Ҳагба. Ну, адунеи зегьы еицырдыруа ҟазоуп, театр ҟаза, дагьрежиссиоруп, дактиор дуӡӡоуп, нас уи дшаԥхьоу, иаԥхьо маҷуп иара Урыстәылагьы. Убри аҩыза абра иаара, абыржә ҳара Аԥсны нас еиҳараӡак аҿар, актиорра зҭаху, арежиссиорра зҭаху, атеатр бзиа избо, ари, урысшәала иҳәозар, абри мастер-класс абас. Уи иара ихаҭа Вениамин Смехов иааҟаиҵоз зегьы абри уамакала интеллектла иаҳараку, нас асахьа ааркыратә шәаҩа змоу, ажәакала, Анцәа ус дишеит, дҟазаҵәҟьоуп. Аҟаза бзиа ԥааимбар дҩызоуп, уаа имрыцқьои, дызрыцқьоуп. Абри аҩыза апроект, абарҭ рҩызцәа Аԥсны иахаауа, абри еиҳараӡак атеатр иадҳәало, алитература иадҳәало, абри еиҿызкаазгьы даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иаргьы дахьақәшаҳаҭхаз. Ари хҭысуп, ари аҩыза аиԥыларақәа ирлас-ирласны имҩаԥыгалатәуп ааӡаразы. Аԥсныҟа Урыстәылатәи актиорцәа рааԥхьара ҵак ду амоуп, ҳауаажәлар маҷк иадамхаргьы, есымшатәи рпроблемақәа аганахь иныжьны, доуҳала еизырҭәыша ауснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны Аԥсныҟа раара азԥхьагәаҭоуп Александр Ширвиндт, Александр Филипенко, Максим Дунаевски. Вениамин Смехов дшаԥхьо асахьаркыратә аԥхьара апоезиагьы апрозагьы даара имаҷуп. Даара имаҷуп. Са сгәанала, аԥсуа ҟазара знапы алакуаз зегьы, иара уи иазааигәамгьы рызынтәык рзыҳәан ари аиԥылара дара акраҵанакуеит. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа, ҳәарада, афилармониа аҟазаратә хырхарҭақәа ган рацәала идырҭбаауеит. Ҳауаажәларраҿ даара ирацәаҩуп аҟазара изҿлымҳау, ари апроектгьы ргәы ишақәшәо агәра ганы ҳаҟоуп. Вениамин Смехов еицырдыруа актиоруп. Уи Аԥсныҟа иаара аԥсуа культура азын акраҵанакуеит. Шәнеи ахәылԥаз ахь аинтерес шәоуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Иазгәаҭатәуп апроект «Человек слова» спонсорцәас ишамоу аимадара «Мобаил», «Гарант банк», агәыҳалалратә фонд «Евкалипт», аресторан «Ерцахә», аинформациатә спонсор Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра. Ҳамидан Гәымԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшраҿы Баграт Шьынқәба шәышықәса ихыҵра аиубилеи инадҳәаланы ихацыркуп ателехәаԥшратә проект «Ацынҵәарах» аԥхьара. Ажәабжь ациҵоит Саид Џьарсалиа. 2017-тәи ашықәс Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ишықәсны иԥхьаӡоуп. Убри инамаданы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра иаԥнаҵеит «Ацынҵәарах» аԥхьара ҳәа хьӡыс измоу апроект. 300-ҩык инарзынаԥшуа аԥхьаҩцәа 13 мшы ирҭагӡаны аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы ароман «Ацынҵәарах» раԥхьатәи ацәаҳәақәа инадыркны аҵыхәтәанынӡа хәҭа-хәҭала иаԥхьоит. Аҳәынҭқарраҟны иаԥҵоуп акомиссиа, аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵоуп, иазгәаҭоуп еиуеиԥшым аус нагӡатәқәа, иҟаҵоуп апрограмма. 2017 шықәса рылаҳәоуп Баграт Шьынқәба ишықәсны. Иара абри апрограммаҿ иҟоуп еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рнапы иану аусқәа. Аԥсуа телехәаԥшрагьы ахахьы иагаз аус нагӡатәқәа ыҟоуп, иҳамоуп, ҳаргьы икымкәа-ҩбамкәа апроектқәа ҳамоуп, аха ҳапроектқәа зегьы ирылыскаар сҭахуп «Ацынҵәарах» аԥхьара ҳәа захьӡу иҷыдоу апроект. Уи апроект анагӡара азыҳәан иаԥҵоуп аусуратә арҿиаратә гәыԥ, аҭыхрақәа ирылагахьеит, иуҳәар ҟалоит, абжаҵәҟьа ҟарымҵацзаргьы, иҭырххьоу рацәоуп ҳәа. Изакәи, ишԥаҟоу ари апроект? Ишәгәалашәозар, «Война и мир» иаԥхьеит абас аурыс телехәаԥшрала. Убри еиԥшшәа иҟоуп абри апроектгьы, аха ҳара ҳапроект иара аҷыдарақәа амоуп. Сара исгәалашәоит «Ацынҵәарах» раԥхьа ажурнал «Алашара» анылара ианалагаз, ҳазегьы ҳшазыԥшыз, анаҩстәи аномер анҭыҵуаз, ианааиуаз. Избан акәзар, ҷыдала сара сҭаацәараҿы ҭаацәала ҳазыԥшын, хәыҷгьы дугьы, ароман иацу ааины ҳаԥхьанда ҳәа. Аӡә даԥхьон, егьырҭ зегь ӡырҩуан, избанзар, хаҭа-хаҭала ҳаԥхьо ҳалагар иҳазхомызт азыҳәан, аӡә даԥхьон, егьырҭ зегь ӡырҩуан, убас ҳаԥхьеит ароман зегьы. Лассы-лассы сара исықәшәон аԥхьара уи аҟынтәи, уи алабжыш ақәсҭәеит ирацәаны, избанзар, ижәдыруеит зегьы ароман аҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа зеиԥшроу, изакәытә трагедиоу. Уи аҟынтәи абри аԥхьара, «Ацынҵәарах» аԥхьара, ателехәаԥшра аекран аҟынтәи, сгәы иаанагоит, даараӡа аинтерес аҵаны иҟалап ҳәа, ауаа иазыӡырҩып, иахьатәи аҿар иамыԥхьац ыҟоуп ҳәагьы агәаанагара сымоуп, убри аҟнытәи иманшәалоу аамҭаҿ ианыҟала аԥхьара еиҿкааны, сара избоит иахьа еиҿкааны аҭыхра ишаҿу, уи аҟынтәи даараӡа аинтерес аҵалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Апроект «Ацынҵәарах» аԥхьара ахықәкы хадас иамоуп аԥсуа бызшәа аԥшӡареи аҵаулареи раарԥшра. Автор Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба уи аԥсуа литература азыҳәан, аԥсуаа ҳзыҳәан, Аԥсны азыҳәан имоу аҵакы зегьы иаҳдыруоуп. Лымкаала сара сзыҳәан уи иҵегь ацуп, избан акәзар, иара сқыҭа Ҷлоу иалҵыз поетуп, шәҟәыҩҩуп, уи ҳара ҳзыҳәан лымкаала гәадуроуп. Иҩбахаз иара ароман аԥсуаа ҳҭоурых азыҳәан аҵакыс иамоу, ҳашьцәа аублаа иқәӡааз, аублаа рҭоурых азыҳәан ҵакыс иамоу, абарҭ зегьы уанрызхәыцлак, хымԥада, абри апроект сахьалахәу са сзыҳәаны ҳаҭыр дууп, абри абас еиԥш ибзианы еиҿкаау апроект сахәҭакны сахьаалаз, уи даара пату ақәсҵоит, исыдызгалазгьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Апроект аԥхьаҩцәа қәралеи занааҭлеи еиуеиԥшым, уи Аԥсны иқәынхо рыдагьы аҳәаанырцә иҟоу ҳдиаспора ахаҭарнакцәа рхы аладырхәуеит. Уи Аԥсны иқәынхо рыдагьы аҳәаанырцә иҟоу ҳдиаспора ахаҭарнакцәа рхы аладырхәуеит. Апроект арежиссиор Дауҭ Логәуа иажәақәа рыла, ас еиԥш ирацәаҩны лахәылацәа ахьыҟоу аҭыхратә гәыԥ аԥышәа ду рнаҭоит. Макьаназы 100-ҩык инарзынаԥшуа аԥхьаҩцәа ҭарыҩхьеит, раԥхьаҟа иҵегьы аус маҷымкәа ирзыԥшуп. Уажәазы аҭыхрақәа мҩаԥысуеит Аԥсны ахы аҵыхәа еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа рҿы. Саид Џьарсалиа, Ельдар Дамиров, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Март 31 рзы атеатр Ла Скала асценаҿы Хьыбла Герзмаа Гаетано Доницетти иопера Анна Болейн аҿы апартиа ҿыц налыгӡеит. Италиатәи аоператә критикцәа ахәшьара ҳарак арҭеит Хьыбла Герзмаа лықәгылара. Иагьазгәарҭеит ари ароль артистка лаԥхьаҟа алшара ҿыцқәа шылзаанартуа. Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка, аоператә шәаҳәаҩы Хьыбла Герзмаа-ԥҳа Милантәи аоператә театр Ла Скала раԥхьаӡа акәны Мари-Луиз Бишоф-Бержер лықәыргыламҭа Анна Болейн аҿы ароль хада налыгӡеит. 1982 шықәса раахыс ари аоператә қәыргыламҭа раԥхьаӡа акәны ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылеит сынтәа. Уи аҟны аҵыхәтәантәи Анна лроль назыгӡаз Монсеррат Кабалиа лакәын. Аекспертцәа ишазгәарҭо ала, аопераҿы бельканто арепертуар ахь иаҵанакуа ари аҩыза ашәаҳәаратә партиа зынагӡара акыр иуадаҩу ируакуп. Адунеи аҟны атеатрқәа ирацәаны иҟоуп, аха абыржәы ареитинг ҳарымҳәои, зегь реиҵасгьы ибзиоу атеатр аҟны, зегь реиҵасгьы амч змоу атеатр аҟны хәбаҟа раҟара ыҟоуп, уи Америка Метрополитен ҳәа иҟоуп, уа Хьыбла дықәгылан. Нас атеатр ду, зегь бзиа ирбо Лондон иҟоуп, Ковент Гарден, уахьгьы дықәгылахьеит. Нас Москва иҟоуп, Большой ҳәа захьӡу атеатр аҟны. Лара Хьыбла асцена дуқәа зегьы, адунеи иазку адуқәа рҟынгьы дықәгылахьеит. Ҳа ҳзыҳәан, ну, иара апартиа зылҳәозар, Анна Болейн, оумакала, триумфла, атриумф ыҟан ҳәа, ну, апрессаҟны уанаԥхьо, оумашәа ирбеит, избанзар ибзианы илҳәеит. Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмааԥҳа дықәгылахьеит Москва, Санкт-Петербург, Милан, Париж, Лондон иреиӷьӡоу аоператә сценақәа рҿы. Иахьатәи аамҭазы лара аус луеит Станиславскии Немирович-Данченкои рыхьӡ зху Москватәи амузыкатә театр аҿы. Хьыбла Герзмааԥҳа дызлахәу аспектакль Анна Болейн Милантәи аоператә театр Ла Скалаҿы ҩаԥхьа имҩаԥысран иҟоуп мшаԥымза 4, 11, 14 рзы. Саид Џьарсалиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны анаукақәа ракадемиа апрезидиум излаанацҳауала, уаҵәы, апрель 4 рзы, Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра ахьӡ-аԥша амузеи аҿы имҩаԥгахоит 2016 шықәсазтәи анаукатә-ҭҵааратә усумҭақәа реихшьаалақәа рзы Аԥсны анаукақәа ракадемиа аизара. Иахьа имшироуп Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Гыцба. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтәи Шьалуа Гыцба дызлахәу адырраҭара «Абырҵкал». Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь иацзааит аманшәалареи алахҿыхреи. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, аԥша аласра изадуп, секундкала аласра 2-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аҳаирқәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, ажәакала, уаҵәы амш бзиахоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла градуск, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, Лаҭа уахынла 5 градуск, ҽынла 12 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 6 градуск, ҽынла 16 градус. Тҟәарчал уахынла 7 градуск, ҽынла 14 градус ыҟоуп, Очамчыра уахынла 6 градуск, ҽынла 16 градус, Гәылрыԥшь уахынла 6 градуск, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 7 градуск, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Пицунда уахынла 6 градуск, ҽынла 16 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 7 градуск, ҽынла 17 градус рҟынӡа. Афон Ҿыц уахынла 8 градус, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 7 градуск, ҽынла 17 градус, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, апрель алагамҭаз амшқәа бзиазар, маи мзазы аԥша аслоит. Шәахьыҟазаалакгьы агәалаҟазаара бзиа шәзеиӷьасшьоит, ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.